kita lebih bagus kita mengelilingi doser untuk memastikan bahwa di sekeliling doser dan posisi treknya dalam keadaan aman. Kita putari dulu. Kita lihat dulu menuju ke pengecekan oli engine. Kita buka pintunya jadi switchnya. Setelah itu kita putar posisi ini untuk mengecek level oli mesin. Menyatakan level oli mesinnya aman pada level ini. Kita cek kembali. Posisi level engine pada posisi aman karena unitnya sedikit mereng, jadi agak turun oleh mesin. Kita tutup kembali, kemudian kita cek juga level air radiator. Nah, ini air radiator pada posisi maksimum, ini posisi masih aman. Air radiator menggunakan tabung tapi posisi masih aman, masih penuh. Nah, setelah itu kita tutup kembali. Kita untuk mengecek disconnect dulu, disconnect mesin. Disconnect ini sebetulnya salah posisinya, harusnya di sini. Ini sudah posisi on, harusnya posisinya off. Setelah kita mau pakai baru kita posisi ke on ke angka 1. Nah, ini berarti posisi sudah on. Kemudian kita cek baterai, di kepalanya masih bersih. Nah, ini agak kotor gara-gara belum dicuci nih. Setelah kita ngecek baterai, berarti kondisinya aman, kita tutup kembali. Setelah kita tutup kembali, ini switch starting kita posisikan ke on. Kemudian engine stop, emergency stop kita putar ke posisi nyala, posisi netral. Lalu kita masuk dalam, setelah membuka kunci pintu kita buka. Kita buka, kemudian kita masuk ke dalam ruang kabin. Setelah kita masuk ruang kabin, dan kita masukkan kunci key switch-nya. Key switch ini masih posisi stop, jadi kita ke posisi on. Nah, setelah kita on, panel akan menyala dan akan mengasih informasi ke kita posisi netral. Kemudian power meternya sudah mencapai 195,6, baterai posisi bagus, solar bagus,
kemudian temperatur radiator rendah, oleh temperatur oleh transmisinya rendah. Setelah itu kita mulai menyetar kayak gitu. Ini kita putar ke posisi engine running atau engine putaran mesin, ini ada tandanya. Nah, kita hidupkan mesinnya. Mesin hidup. Setelah mesin hidup, kita pantau sebentar pada panelnya. Apabila posisinya aman, baru kita mulai menggunakan attachmentnya. Nah, awalnya kita menggunakan untuk menggerakkan bagiannya, anjlitnya. Hidrolik akan aktif setelah kita pencet sistem hidroliknya. Nah, ini ada tanda nyala hijau. Nyala hijau, kemudian kita gerakkan attachmentnya. Kita bisa ngetes dulunya. Kalau kita pengen miring ke sana, ini kita juga. Kita pengen miring ke kanan, kita juga lebih aman. Nah, setelah dirasa aman, kemudian kita turunkan sedikit karena posisi kita juga bisa melihat kondisi jalan lagi. Setelah itu kita naikkan gas mesin ke posisi kelinci, tapi dengan catatan kita menginjak pedal gasnya. Ini tujuannya supaya gas tidak naik terlalu tinggi. Kita terinjak ini, setelah itu kita gerakkan ini. Nah, kita gerakkan ini, kemudian kita coba lepas. Nah, gas naik. Nah, setelah itu kita mau jalan. Kita perhatikan panel lagi, di sana ada tertulis P itu atau parking. Nah, P parking ini supaya unit bisa jalan, posisi ini harus mati, jadi kita matikan di switch. Nah, setelah mati baru kita masukkan cuci majunya kita tinggal mendorong masuk ke depan. Dan kita lepas gas pelan-pelan. Unit akan bergerak. Apabila kita ingin menyetop, cukup kita injak gas lagi karena gas akan mengecil. Dan kita, kalau kita ingin mundur juga, kita gerakkan di belakang, ada kedengaran suara alarm mundur. Nah, itu kembali gas kita lepas supaya dia bisa berjalan. Dirasa cukup, kita kasih posisi netral kembali. Nah, setelah netral, attachmentnya kita turunkan. Lalu kemudian hidrolik kita matikan. Mati juga. Nah, sudah mati. Kita matikan, kemudian ini parking brake kita tekan sampai ada tanda P muncul, itu berarti unit posisi parking. Baru kita matikan mesin ke posisi off, ke engine stop. Kita matikan. Nah, mesin sudah mati, sudah aman. Jadi kita cabut kunci kontaknya. Setelah itu kita keluar dari unit ini dan menutup kembali pintu.
lupa untuk mengunci pintunya kembali supaya aman. Nanti sudah aman. Kita kembali mematikan posisi engine start tadi ke posisi off. Kemudian engine ini emergency stop kita tekan juga supaya posisi ini. Setelah itu kita tidak lupa mematikan disconnect switch untuk yang di dalam baterai. Ini lihat saat ini posisinya adalah posisi nyala, jadi ini kita harus matikan, tujuannya adalah memutus negatif dari baterai yang ke massa. Jadi kita matikan. Nah, sudah mati berarti posisi baterai tidak terhubung ke massa, jadi aman. Nah, setelah itu kita tutup kembali. Jangan lupa dikunci lagi supaya lebih aman. Dan sudah selesai. Terima kasih atas kesempatannya, semoga lancar.